Witajcie w nowym roku i zaczynamy z przytupem, czyli flaszką, butelką bądź alkoholem, jak kto woli. Powszechnie wiadomo, że picie alkoholu wprowadza do rzeczywistości trochę elementu baśniowego. Pozwolę sobie na taką parafrazę, a jeżeli wiecie, kto był ojcem tego stwierdzenia, koniecznie napiszcie w komentarzu. Ja się pod tym podpisuję, niemniej od kilku lat nie piję wcale, w ramach mojego odchudzania i tym razem będę przerabiała szampana zero. To będzie butelka prezentowa, ponieważ zawsze, gdy kogoś odwiedzam, niosę ze sobą jakiś drobny deku prezent. Znajomi mają już po dziurki w nosie, pudełek i różnego rodzaju chusteczników, więc pomyślałam, że to będzie butelka, która po wypiciu zawartości stanie się świecznikiem. Wyobraźcie sobie, cała góra zakapana woskiem. Myślę, że to będzie fantastycznie wyglądało. I jeszcze jeden plus, jak obdarowanemu się pomysł spodoba, to przez kilka następnych wizyt można przynosić kolejne butelki i kolejne butelki i nie muszę się zastanawiać, co nowego zrobić, czego jeszcze obdarowana osoba nie ma. To ma być prezent niezobowiązujący, czyli niewielkiej wartości, ale ładny. Jak zobaczycie w opisie tego wideo, zamieściłam Wam linki i spis produktów, których użyłam do zrobienia butelki i ten spis jest naprawdę turbokrótki. Po pierwsze, potrzebny jest papier ryżowy, który już przykleiłam. W sumie trzeba kupić 6 papierów, więc można zrobić przynajmniej 6 butelek. Czemu przynajmniej 6, skoro papierów jest tylko 6? Ponieważ butelka bez papieru ryżowego też będzie fajna. I takie zestawy, 2 butelki z twarzą i 1 bez, tylko taka namarszczona gazą, będzie super wyglądał. Klej do dekupaż troszkę rozwodniłam wodą, żeby mi łatwiej gaza namakała. Moczę gazę, odciskam, no i jak widzicie układam butelkę jak mumię. Dobra i zła wiadomość, ta butelka bardzo długo schnie, 10-12 godzin zanim wyschła mi do końca, ale to jest minus, bo schnie długo, a plus jest taki, że naprawdę nie trzeba się spieszyć z odklejaniem. Można tą gazę dowolnie układać, przekładać, odklejać, przyklejać znowu, więc tutaj nie musicie się spieszyć, jest czas na wszystko, żeby to sobie tak ładnie zagospodarować na butelce, jak tylko Wam się wymarzyło. Jak pokazywałam przed chwilą, klej dosyć mocno rozwodniłam i nie miałam pewności, czy jak butelka mi wyschnie, czy jak gaza wyschnie, to wszystko będzie odpowiednio mocno sztywne. Wiecie, czy nie będzie odpadało od butelki, czy nie będzie się przesuwało pod naciskiem rąk. Więc gdy butelka zaczęła troszkę schnąć, naprawdę grubo przeleciałam całość jeszcze raz klejem do dekupaż. Zostawiłam na noc i rano butelka jest sucha i naprawdę twarda. Teraz to już mamy z górki, bo trzeba ją tylko pomalować, trochę pozłocić i właściwie gotowe. Najprościej pomalować na czarno, a potem pozłocić i to będzie całkiem dobrze wyglądało. Ale wiecie, ja lubię troszkę pokombinować. Ten czarny nie do końca jest czarny, bo zmieszałam go z niebieskim, a potem jeszcze, jak widzicie, porobiłam takie smugi intensywnego niebieskiego. Zostawiłam do wyschnięcia, no i potem zaczęłam oglądać, ile tych niedoróbek się znalazło w różnych miejscach. Więc trzeba wziąć mały pędzelek i te wszystkie dziurki elegancko zamalować. A przy okazji zamalowywania zrobiłam lekkie cieniowanie obrazka od środka, żeby dodać mu głębi. Jak zwykle farba akrylowa, tym razem czarna oraz skośny pędzelek. I nawet jeżeli to cieniowanie wyjdzie Wam naprawdę słabo, to i tak do tej pracy będzie pasowało i będzie dobrze wyglądało. Matowy obrazek wyglądał biednie, więc przeciągnęłam go jeden raz lakierem akrylowym błyszczącym. Pasta woskowa, złota i za moment zrobi się jakby luksusowo. Na pędzel szczecinowy nabieram odrobinę pasty, troszkę ją rozmazuję na boku, żeby równiej pokryła pędzel, no i lecę po całości. Zobaczcie, to fantastycznie wygląda. Do tego typu przecierek absolutnie najlepsze są twarde szczecinowe pędzle, a nawet jak ten pędzel jest super twardy, bo jest zaschnięty i wyjechany, nie wyrzucajcie, one się zawsze do przecierek przydadzą. Ściereczką bawełnianą jeszcze w kilku miejscach nakładam pastę grubiej, żeby te wypukłości się tak super świeciły. Można było butelkę zostawić w spokoju, ale pomyślałam, że dodam jeszcze kilka wisienek na torciku. Ocencie, trzeba było czy nie trzeba. Pomyślałam, że całość będzie po prostu ciekawiej wyglądała. Czyli złota wstążka, troszkę perełek pasujących kolorystycznie, no i łańcuszek. On tak sobie dziwnie dynda, ale myślę, że to ciekawie wygląda. Ma taki klimat steampunkowy.
Butelka jest gotowa, a ten dyndający łańcuszek wygląda właśnie tak. I co myślicie o takim pomyśle, o takiej butelce? Czy ona nawet bez alkoholu wprowadza trochę klimatu baśniowego do rzeczywistości? Koniec, wszystko gotowe, już Wam kręcę butelką, żeby można było ją zobaczyć z każdej strony. Jak zwykle listę produktów, których używałam do zrobienia tego cuda, znajdziecie w opisie wideo. Tam są też linki, wystarczy kliknąć, przeniesiecie się do sklepu Inspirello, a tam już są cuda. I jak zwykle zapraszam do naszej cudownej grupy na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Znajdziecie tam mnóstwo fajnych inspiracji oraz cudownych ludzi wkręconych w deku najbardziej na świecie. Dziękuję, do zobaczenia za tydzień.